الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله يا عباد الله وكونوا مع الصادقين يقول المولى جل شأنه في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين سبب نزول هذه الآية هو أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث الوليد ابن عقبة ابن أبي معيط إلى بني المصطلق ليأخذ منهم الصدقات أي الزكاة فلما أتاهم الخبر فرحوا وخرجوا ليتلقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعتقد أنهم خرجوا لقتله فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن بني المصطلق منعوا الصدقة فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك غضبا شديدا فبينما هو يحدث نفسه أن يغزوهم إذ أتاهم الوفد فقالوا يا رسول الله إنا حدثنا أن رسولك رجع من نصف الطريق وإنا خشينا أن يكون إنما رده كتاب جاءه منك لغضب غضبته علينا وإنا نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعتبهم وهم وهم بهم فأنزل الله عز وجل عذرهم في هذه الآية يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين هذه الآية يأمرنا الله سبحانه وتعالى فيها بالتثبت من الأخبار والتثبت والتبين خلق عظيم من أخلاق الإسلام أمر به رب العالمين وصنه سيد المرسلين وفيه حفظ للأرواح والأعراض وصيانة للدماء وحماية للحقوق لحقوق الأفراد والجماعات وقطع لدابر الفتنة والصراعات وبه يعرف الحق من الباطل بما فيما يروج من أخبار وشائعات فما أحوجنا هذا اليوم إلى هذا الخلق الكريم في زمن ترمى فيه التهم تزافى وتنقل فيه الإشاعات دون تثبت ولا تبين والتثبت هو التحري والتأكد من صحة الخبر قبل قبوله أو نشره فالمراد بالتبين والتثبت التأني والتريث والبحث عن صحة الخبر وعدم العجلة في نقله أو بناء الحكم عليه قبل تيقن صحته فالتثبت والتبين من صفات أصحاب العقل العقل والرزانة بخلاف العجلة فإنها من صفات أصحاب الرعونة والطيش التثبت فضيلة والنقل من الناس دون تثبت رذيلة
وتثبت دليل على رجاحة عقل وسلامة التفكر أو سلامة التفكير. أما العجلة فدليل على نقص في العقل وخلل في التفكير. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التعني من الله والعجلة من الشيطان. أخرجه البيهقي وحسنه الألباني. والتعني من الله أي التثبت في الأمور مما يحبه الله ويأمر به لما فيه من وقاية للعبد من الزلل والخطأ. والعجل من الشيطان أي من إغوائه ووساوسه. قال ابن القيم رحمه الله: إنما كانت العجلة من الشيطان لأنها خفة وطيش وحدة في العبد تمنعه من التثبت والوقار والحلم، وتوجب وضع الشيء في غير محله، وتجلب الشرور وتمنع الخير، وهي متولدة بين خلقين ذميمين التفريط والاستعجال قبل الوقت. وقد ذم الإسلام العجلة ونهى عنها. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله: من الغلط الفاحش والخطر قبول قول الناس بعضهم في بعض، ثم يبني عليه السامع حبا وبغضا ومدحا وذما. فكم حصل بهذا الغلط أمور صار عاقبتها الندامة، وكم أشاع الناس عن الناس أمورا لا حقائق لها بالكلية، أو لها بعض الحقيقة فنميت بالكذب والزور. وخصوصا من عرفوا بعدم المبالاة بالنقل أو عرف منهم الهوى. فالواجب على العاقل التثبت والتحرز وعدم التسرع، وبهذا يعرف دين العبد ورزانته، دين العبد ورزانته وأقله. فلا بد من التثبت والتبين فيما يروج من أخبار وإشاعات. فالعاقل لا يعتمد على نقول الناس وأقوالهم، فإن نقول القول بين الناس ليس دليلا على صحته. Louange à Allah. Nous le louons, nous implorons son aide et son assistance. Quiconque Allah le guide, nul ne peut l'égarer. Et quiconque Allah l'égare, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité par Allah unique sans aucun associé. Et j'atteste que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est le serviteur d'Allah et son messager qu'il a envoyé avec la guidance et la religion de la vérité afin de la faire triompher sur toute autre religion en dépit de l'aversion des polythéistes. Il a transmis en toute honnêteté le message de son Seigneur. Il a été sincère envers sa communauté. Il appela à Allah avec la sagesse et la bonne exhortation. Il a lutté pour la cause d'Allah comme il se doit. Il a adoré son Seigneur jusqu'à ce que la certitude lui est parvenue. Que la paix et le salut de Dieu soient sur lui, sa famille, ses compagnons, et surtout ceux qui suivront leur voie jusqu'au jour de la rétribution. Serviteur d'Allah, je vous recommande de moi-même la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, et soyez de nombre de véridiques. Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran: ô vous qui avez cru, lorsque un pervers vous apporte une nouvelle, une information, voyez bien clair des craintes que vous ne portiez atteinte à des gens par inadvertance et que vous ne regrettiez par la suite pour ce que vous avez fait. Allah subhanahu wa ta'ala, dans ces versets, il nous incite à ne pas accepter tout ce qu'on nous dit. Quand quelqu'un qui nous apporte une information, de se rassurer, de vérifier la véracité de ce qu'il nous dit avant de se baser dessus. Ce verset a été révélé lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam a envoyé Al-Walid ibn Al-Uqba ibn Uqba ibn Abi Mu'ayd à une tribu qu'on appelle Bani Mustalak. Le prophète a envoyé cet homme . J'entends des gens qui parlent, qui discutent entre eux. Sachez bien que pendant le Jum'a, il est interdit de parler. Donc si vous venez pour la prière et que vous ne venez pas pour écouter, à quoi bon
de venir à la mosquée. Ça continue encore. Subhanallah. Non, c'est du côté serbe, je crois. Ou bien, c'est dehors? Non, c'est du côté serbe. Qu'avez-vous? Qu'est-ce qui vous arrive? La hawla wa la quwwata illa billah. Donc, je disais que la cause de la révélation de ce verset, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a envoyé Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayd à la tribu de Banu al-Mustalaq pour collecter zakat. Quand ils ont appris que l'émissaire du prophète arrive pour collecter zakat, ils étaient contents. Ils sont sortis pour l'accueillir. Ils sont sortis pour l'accueillir. Et lui, il a pensé qu'ils sont sortis pour le tuer. Il a eu peur. Il a pensé qu'ils sont sortis pour le tuer. Il a rebroussé le chemin. Il est retourné auprès du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il est allé dire au prophète que Banu al-Mustalaq ont refusé de payer zakat. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est mis en colère. Il s'est mis très en colère puisque quelqu'un qui se refuse de payer zakat, il devient kafir. Il sort de l'islam. Donc le prophète, il pense à envoyer une expédition pour les combattre. Et pendant ce temps, eux, ils attendaient l'arrivée de l'émissaire du prophète. Il n'est pas arrivé. Ils se sont dit, mais ils ont appris que l'émissaire a remboursé le chemin qu'il est retourné. Ils se sont dit, ils ont envoyé une délégation auprès du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ils ont dit au prophète, nous avons appris que ton émissaire a mis chemin, il a remboursé le chemin, il est retourné. Nous avons eu la crainte que peut-être il a reçu un courrier de ta part qui lui dit de rentrer. Peut-être tu t'es mis en colère contre nous. Donc nous nous réfugions auprès d'Allah contre la colère d'Allah et la colère de son messager. Donc suite à ça, Allah subhanahu wa ta'ala a révélé ces versets. Ô vous qui avez cru, lorsque un pervers vous apporte une nouvelle, une information, voyez bien clair, c'est-à-dire rassurez-vous, vérifiez bien. Par la crainte que vous n'apportez atteinte à des gens par une inadvertance et que vous ne regrettiez par la suite de ce que vous avez fait. Donc ici, Allah subhanahu wa ta'ala nous ordonne une éthique qui faisait partie de l'éthique des musulmans. Un bon comportement qui fait partie du comportement du musulman sincère, qui est le fait de se rassurer avant de rapporter ce qu'on entend, de vérifier la véracité des informations qu'on nous apporte avant de se baser dessus pour prendre une position ou bien aussi pour les rapporter. Mais malheureusement, aujourd'hui, beaucoup de musulmans, ils ont perdu cette éthique. Ils ont perdu ce noble caractère que l'islam nous a éduqué à avoir. N'importe qui vient dire n'importe quoi au sujet de n'importe qui, ils acceptent. Ah oui, t'as entendu, t'as vu? Parce qu'il y a quelqu'un qui est venu lui dire, sans lui demander, quelle est ta preuve, quel est ton argument, est-ce que c'est vrai ce que tu dis? Non, tout de suite, il se base sur ce qu'un pervers vient leur apporter comme une information, il se base dessus pour faire un jugement et pour prendre une position et aussi pour condamner certains. Donc cette éthique, ça fait partie de ce que Allah nous ordonne, de vérifier la véracité des informations. Et aussi, ça fait partie de la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Car par cette attitude, on préserve des vies. Et aussi, on préserve l'honneur des gens, de leur apporter fausses accusations mensongères. Et aussi, on préserve l'effusion du sang. Et aussi, on préserve les droits des individus et des sociétés. Et aussi, on met fin aux troubles et à la tentation et à la fitna. Combien de querelles, combien de disputes, combien de malentendus, ils ont pour source des fausses rumeurs, des fausses accusations. Donc, combien nous avons besoin de cette éthique aujourd'hui, ce noble caractère que l'islam nous incite à l'avoir, qui est le fait de prendre le temps pour
vérifier les informations qu'on nous rapporte, de ne pas se hâter à se baser sur l'information qu'on a reçue sans avoir la certitude de la véracité de telle chose. Et cette attitude, c'est l'attitude des gens raisonnables, des gens qui réfléchissent d'une manière correcte. Et donc, le fait de se précipiter, d'accepter n'importe quelle information sans les vérifier, ça fait partie de l'attitude des gens qui sont faibles d'esprit, des gens qui ne réfléchissent pas correctement. D'après Anas ibn Malik, qu'Allah soit satisfait de lui, rapporte que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit le fait de prendre son temps, le fait d'être serein, la sérénité et prendre son temps, dit cela vient d'Allah. Et la précipitation, ça vient de Satan. Donc, le fait que prendre son temps pour vérifier les choses, la véracité des choses, c'est quelque chose aimé d'Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a ordonné de faire. Et tandis que le fait de se précipiter, à se hâter, à accepter, à juger, ça fait partie des tentations, des troubles de Satan. De Satan. Ibn al-Qayyim, rahimahullah, il dit la précipitation celle de Satan parce que cela relève la faiblesse d'esprit et aussi manque d'intelligence chez l'individu. Donc, il faut savoir que l'islam condamne le fait d'accepter et de rapporter. Aujourd'hui, notamment à travers les réseaux sociaux, vous recevez n'importe quel SMS, n'importe quel message. Il y en a des gens appellent pour faire le buzz, comme il dit, ils transfèrent au maximum de personnes sans vraiment revérifier, sans être sûr ce que j'ai reçu ou bien ce que j'ai entendu, est-ce que c'est vrai ou c'est faux. Donc, comme ça, on reprend les mensonges. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit Kafa bil mal'i kadiban. Il dit, ça suffit pour l'individu comme mensonge, le fait de rapporter tout ce qu'on entend. Aujourd'hui, beaucoup de gens, ils ont cette attitude. Abdurrahman al-Sa'adi, rahimahullah, il fait partie des erreurs graves et des dangers imminents, le fait d'accepter la parole des gens au sujet des autres. Et aussi le fait de se baser sur ce qu'on entend pour aimer ou détester, pour faire des éloges ou pour condamner. Il dit combien des erreurs ont été commises et dont les conséquences ont été regrettables à cause des rumeurs qu'on fait répandre à travers les gens qui n'ont aucune réalité ou bien qu'ils ont une certaine réalité qu'on a grossi par des mensonges et des fausses accusations. Il dit notamment auprès des gens qui sont connus que c'est des gens qui ne prêtent aucune attention par rapport à ce qu'ils rapportent et ou bien des gens qui suivent leur passion. Il dit le devoir de la personne qui est intelligente et raisonnable, c'est le fait de se rassurer de la véracité des informations qu'on reçoit avant de se hâter à le répandre ou bien avant de le transmettre. Il dit ceci, ça fait partie de l'intelligence et la sagesse d'une personne. Donc, il dit, on doit obligatoirement se rassurer des informations qu'on reçoit avant de les diffuser, avant de se baser dessus. Il dit, car le fait qu'une information soit très courante, soit répandue au sein des gens, ce n'est pas la preuve de la véracité de telle chose. Il dit, c'est pas parce que tout le monde parle de quelque chose que c'est vrai. Donc, il faut savoir que cette attitude, le fait de vérifier les informations avant de les accepter, ça fait partie des attitudes des prophètes et des messagers et des vrais croyants. Vous connaissez tous l'histoire du prophète Suleyman alayhi salam. Allah nous le raconte dans le Coran. Il dit « وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَنَا عَلَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَوْ عَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أو لا أذبحنه أو لا يأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات يخرج الخبأ في السماوات والأرض. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كذبت أم صدقت أم كنت من الكاذبين. نبحث يقول نبحث في الأمر لعلك تكون قد كذبت أو أخطأت أو هممت لعل أو وهمت لعل في الأمر التباسا وغموضا. قال سننظر أصدقت أم كذبت. ويا ليت الناس يتخذون هذا شعارا لهم كلما جاءنا رجل يقول فلان قال فلان فعل فلان متهم فلان وقع لها كذا. لو أجبنا كل واحد يسعى بين الناس بالقيل والقال بهذه الكلمة سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. لو اتخذنا هذا شعارا لنا في الحياة لقطعنا الطريق على أصحاب النمائم النميمة والوشايات الكاذبة الذين يسعون بين الناس بالفساد والإفساد. لانتهت أكثر الخصومات والنزاعات بين الناس لأن معظم النزاعات والخصومات التي تقع بين الناس مبنية على إشاعات تناقلها الألسن دون تثبت ولا تبين فينتج عنها الكراهية والقطيعة والخصومات. سليمان عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى يجيب عن القرآن il passant en revue les oiseaux. Il dit, qu'y a-t-il que je ne vois pas la huppe? Ou bien, il fait partie de ceux qui sont absents. Je les châtierai d'un dur châtiment, ou je les égorgerai, ou bien qu'il m'apporte une preuve, un argument évident. Il est resté pas très longtemps, il vient et dit, j'ai appris ce que tu n'as pas appris. Je viens de savoir, je t'apporte une nouvelle. J'ai trouvé qu'ils sont régnés par une reine. Ils ont une reine. Et de toutes choses, elle a été comblée. Et elle a un trône magnifique. Je les ai trouvés qui s'est prosterné devant le soleil, en dehors d'Allah. Et que Satan a embelli à leurs yeux leurs actes et les a empêchés de suivre le droit chemin. Pourquoi ne se prosternèrent-ils pas pour celui qui a pourquoi ne se prosterneront-ils pas à celui qui a fait sortir les choses cachées dans le ciel et dans la terre et qui connaît ce qu'il cache et ce qu'il divine. Allah, il n'y a point de divinité à part lui, il est le Seigneur des trônes immenses. Il dit, nous allons voir si tu disais vrai ou bien si tu mentais. Suleiman il dit à Hudhud, nous allons voir si tu disais vrai ou si tu mentais. Donc, Hudhud, la Hub lui apporte des informations, des nouvelles. Il n'a pas accepté comme ça. Et nous allons voir si tu dis vrai ou si tu mentais. Si chacun d'entre nous adaptait cette attitude, quelqu'un qui t'apporte, un tel a fait, un tel a dit, il s'est passé telle et telle chose. Combien de fois il y a des gens aujourd'hui qui sont sans foi, sans loi, sans scrupule, qui inventent, qui forgent des mensonges à l'encontre des uns et des autres. As-tu vu combien de fois j'ai entendu des choses au sujet de cette mosquée? On dit, c'est passé telle chose, un tel a dit telle chose, un tel a fait telle chose, qui n'ont aucun fondement, aucune réalité, des mensonges forgés par des gens. Si toute personne qui vient, qui dit, un tel a fait, un tel a dit, il s'est passé telle chose, tu lui dis, je vais voir si tu dis vrai ou tu mens. On mettra fin à des colportages. On mettra fin à des fausses accusations. On mettra fin à des mensonges que les gens répandent sans se rassurer de la véracité de ce qu'ils ont entendu ou bien de ce qu'ils répandent. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, il suffit pour l'individu, comme mensonge, comme péché, de rapporter tout ce qu'il entend. Combien de guerres, combien d'inimitiés, combien de querelles, combien de liens familiaux ont été rompus, combien de liens entre des époux ont été détruits, combien de liens avec des proches ont été détruits, avec des amis, avec des frères,
à cause de ces fausses accusations. Combien de haine, combien de colère, combien de accusations, combien de jalousies qu'on a allumées, qu'on a attisé le feu à cause de ces fausses rumeurs, ces fausses accusations de la part des gens qui n'ont ni foi ni scrupule. Parce que le mensonge, il fait partie des caractéristiques des hypocrites. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit trois choses caractérisent l'hypocrite. Quand il parle, il ment. Quand il promet, il ne tient pas sa promesse. Quand on lui fait confiance, il trahit. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين أحمده على آلائه وأشكره على جزيل إنعامه أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما Mes chers frères et sœurs, le fait de rapporter tout ce qu'on vous dit, accepter tout ce qu'on vous dit, sans demander des preuves, sans demander des arguments, c'est très très dangereux. C'est destructif. Ça n'a rien de bien. Et surtout, méfiez-vous des gens qui viennent vers vous, qui parlent des autres, qui mangent, qui sont des charognards, qui sont des cannibaux, qui mangent la chair de leurs frères et leurs sœurs en leur absence, qui font semblant d'être vrais pour l'intérêt de la communauté, qui font semblant de donner des conseils. Quand ils viennent vous parler des gens derrière leur dos, il faut lui dire, je vais l'appeler, tu répètes devant lui. Parce que si ces gens, ils sont sincères, ils veulent l'intérêt, quand tu vois de ton frère, il a fait quelque chose qui n'est pas bien, ou il a dit quelque chose, va vers lui. Va vers lui, dis mon frère, tu as dit telle chose, tu as fait telle chose. Voilà ce que Allah dit, voilà ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit. Il est le devoir du musulman, le fait de se donner des conseils sincères. Mais quand il va parler derrière les dos, de dire, moi je veux la vérité, moi je vais réformer, moi je défends l'intérêt. Abdullah ibn Saba, celui qui a allumé le plus grand fitne au sein de la communauté, il avait cette attitude, faisait semblant d'aimer la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam, de défendre l'intérêt général de la communauté, d'œuvrer pour le bien, mais la fitna qu'il a allumée depuis l'époque des compagnons jusqu'à aujourd'hui, cette fitna ne s'est pas éteinte. Donc, mes frères et sœurs, si nous sommes musulmans sincères, nous ne devrons pas écouter des mensonges, des gens qui colportent, des gens qui accusent mensongèrement. Nous ne devrons pas les écouter parce que celui qui les écoute, il est complice, il est comme eux. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran, « Samma'ouna lil-kadhib, akaluna lis-suhd. » Ils écoutent les mensonges, ils consomment l'illicite. Le fait d'écouter des mensonges, le fait d'écouter des médisances, le fait d'écouter des fausses accusations, vous êtes complice, vous avez au même titre, vous avez le même péché que celui qui vous raconte. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit, faites comme le prophète Suleyman, celui qui vient vous dire, il s'est passé telle chose, un tel a dit, un tel a fait, dis-lui, on va vérifier si tu dis vrai ou tu mens. Il ne reviendra plus jamais vers toi pour te raconter quoi que ce soit. Mais si tu l'écoutes, tu participes avec lui, tu l'encourages, tu es comme lui. Qu'Allah nous guide dans le droit chemin. Allah wa sallam wa sallam ala khatam al-anbiya wa imam al-mursalin. Muhammad ibn Abdullah alayhi afdal salatu wa atam al-taslim. Fa inna Allah amarakum bidhalika fi muhkam al-tanzil. Fa qala azza min qahil, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر للمؤمنين وللمؤمنين
والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها اللهم أنت خير من زكاها فإنك وليها ومولاها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفر ونتوب إليك وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.